if ufuna ukuprotecta i-friendship yakho neetshomi zakho, sukuzi-invite endlini ye-boyfriend yakho, like noba kho ntoni na sukuzi-invite, and nawe xa u-invayithwa sukuya yabo. Because ndaluza iitshomi eziyi-2 ngenxa yale nto, and then eyesithathu zange sixabane yabo. Story time, kwenzeka ntoni kule yokuqala. So itshomi yam yayisiza kwam izaspenda i-weekend, and sasi-close like tight phofu ndandicinga njalo mna. Izospenda i-weekend, so afike nyhani ke sihlale kancinci, then ke ngosithi uba no masam sithenga into yosela. Xa sukuyothenga into yokusela ifowuni indoda yakhe ithi bana like makaye phaya kuye yabo. And then uthi bana akazukwazi ukuya because uhleli nam and usandofika apha kum. Ithi indoda yakhe no makaze nam because khona nabanye abantu like kuhleli nje. So indoda yakhe ihleli neetshomi zakhe neetshomi zayo yabo. So nam ndizofika endhlala nasela ngazubakho bod itsho into. Okay sharp. Nyhani ke athi uba masihambe, ndithi mna okay masihambe, sithathe utywala besifake efrijini uba sizobusela xa ibuyile because mna ndizobuya like the same night. Hayi nyhani ke xa sifika phaya nyhani khona abantu I think about 5 mana nje abahleleleyo wethu like kuchilled, akho nto iphithizelayo. Nanti sifike sihlale ubuza singisela nto lamfana ephendula utshomam, ndinazi ndisanto yokusela kumnandi wethu siyancokola. And then you know most guys i-guys xa andazi uba ndizoyixela njani, but ke abafana bonke babendijongile, not bonke ngaphandle kwendoda yakhe, but bonke babendijongile wethu ndabe ndiqamba okay bandijongile uba ndilapha ndiyintombazana and andizubahoya because andiyangabafana ndipha ekugqibeleni, andizubahoya nyhani ndabahoya ke ngoku. Sasela and then sanxila kakhulu. Xa sesinxilile wathi not uba sinxilile into emdaka, sinxilile like but yeah. Sesinxile athi uba lo mfana itshomi yam ayandibonisa iroom endizolala kuyo yabo. Nyhani ayandibonisa le room, ndingena phaya ndilale. Nyhani ndilale kuso futhi ngabikho nto. Xa ndivuka ii-friends azikho like abasekho abanye abafana, kushiyeke le ndoda itshomi yam netshomi yam yabo. Itshomi yam ize apha ize kum izondivusa. Xa iza kum izondivusa uphethe ishampeyini yabo. Nyhani siphophe sisela kwalapha ekuseni senza imimosa sisele wethu sincokola kungabikho ngxaki. Oh God, who's that? Wait. Yeah, so sidecide uphuma phandle izimimosa sisele phandle kubalcony because kakhona i-beach view, sasifuna uthatha i-content. La mfana ebhukhe phaa akho kwakhe sharp. Lo mfana aphume ke ngazosijona nyhani sihlale sitshaye iwiti sisele wethu yabo, kumnandi akho nto. And then ngoyitshomi yam izoshiya soyi-2 iyotshintsha igawuni, benxibe igawuni ashiye soyi-2. Ngoku ashiye soyi-2 athi lo mfana uyandifuna yabo, uyazibona uba utshuze rongo. Ndithi utshuze rongo njani namfana and uziqaphele nini uba utshuze rongo? Athi yena no yena ufuna mna. Ndimxeba ke mna ndizayixela itshomi yam ndimxelela yona and sizohamba apha because uyasiqhela mos yabo. Nyhani athi akanangxaki ndingamxelela qamba okay. Nyhani ifika itshomi yam ndimxelela uba hayi lo mfana like lo mfana uthi kum like ngwakhona lo mfana uthi kum uyandifuna and utshuze rongo ukhetha wena bo, so masihambe apha yasigezela. Abuze lo itshomi yam uba yinyani na, athi umfana yinyani and ucela singaxabani ngale nto, siyithathe ezabantu abadala yabo. Hayi mna ndingena endlini nxibe izihlangu zam ndimlinde uba masihambe. Anyanye ebenomsindo ke shemelile sihambe nyhani. And then xa sifika endlini undiqumbele nam yabo. Ndibuza uqumbele ntoni? Asikapakishe izinto zakhe ahambe like ahambe endlini yam, masibuyele endlini yam bezospend weekend, ahambe endlini yam. Qamba okay maybe udinga ispace or anything. Following day ndizama ukumteksela xa ndisithi hayibo undiblokhile. Phela kanjalo like yaphela kanjalo, zange ndiphinde ndikwazi uthetha naye phofu zange ndiphinde ndizame nam because I felt like uchildish. Kutheni angaziwo? Andazi uba wayecinga kanjani apha entlokweni yam like entlokweni yakhe. And I have a strong belief uba ndandingayanga apha endlini nalaa mfana mhlawumbi like ngesiserayithi nangoku.